Con 5 entraes y más de 84.000 metros cuadrados, el Parque Ferrera y el más grande de la Villa d'Avilés y un pulmón natural desta edición. Nel pasau, formaba parte de la propiedad del Marquesado de Ferrera, xunto col palacio que güey el único hotel de 5 estrellas en toda la ciudad. Tuvo hasta mediados del siglo XX completamente abandonado, hasta que el Concello d'Avilés llega a un acuerdo con la propiedad para poder quedar con la mayor parte de él y que fuere de uso público, inaugurándose en 1976. Al entrar, lo primero que nos llama la atención es la pradera per grande, elemento característico del xardín o parque inglés. Hay presencia abondo de arbustos, maleces y elementos arquitectónicos que participen en la decoración como piedras, bancos y sobremanera de algunos de los ejemplares más espectaculares de las 93 especies que crecen en parque. Entre los árboles propios de Asturias atopamos el texu, que puede algamar los 10 a 25 metros de altor. El texu, xunto col carballo, también presente en Ferrera, y es la especie más mítica de la cultura astur, representando la xunión del pueblo asturiano con la tierra. Col velenu del texu suicidábense los antiguos guerreros astures en antes de perder les batalles y de ser esclavizados. La castañal está también presente en el parque como lo tan Asturias dende va a lo menos 16.000 años, pudiendo llegar a medir entre 30 y 35 metros. Florez pel branu y frutia pela seronda. El fruto y la castaña, que aparece envuelta nel oricio. Para sacar les castañas de los oricios, úsense les morgaces, y asina podemos facer los amagüestos. Otros árboles tradicionales en Asturias que podemos atopar en el parque son la nozal, que dicen que atrae los rayos, o la falla, que crece muy despacín pero vive muchos años, hasta los 300. Hay también la creencia de que la cortella de falla tiene propiedades astringentes y que baja la fiebre. Y también la abidul, a la que presta el suelo ácido, húmedo y fértil. Los esquimales usábenla para hacer ropa, piragües o cuerdes, porque la cortella consérvase muy bien gracias a la betulina, un conservante natural muy fuerte. Entre los árboles non tradicionales de Asturias atopamos el yingu y el plátano de sombra dende Asia, l'ocalito, que llegó dende Australia, el carpe dende Rusia y el árbol del amor o de Xudea, que viene de la fastera mediterránea. Pronto vamos a estar otra vegada dando paseos pel Parque Ferrera, mientras seguimos en casa, soñando con estas guapas imágenes.